hakabadehi bat kajing rajung sarkar ban ai district nam ta ka Kamarang district hi ti pisung thu kalong nakaliang jungi kalong nakaliang juga ngi kemen lang ngi kemen lang bat ki pajba jong Kamarang ban yo la ka jong ka district te namar kadang bon ngi district pajba do yo si bon ngi jiman toy bat hakabadei pada bat ka population pi ka population dena ta kadau nakaliang jonga kalong ba hadin bangala asya jid ko memilih jongka maulai hostem arja khatfra mala ka session ngala kala bu ba yak issue ho sarkar ba ka maulai ka de hok ban yo la ka jongka civil solution base habadei bat ka population jongka maulai hamulai matang ai choi ep ki no snong la kamno lapoi de kilak Beling orang digilak tatang ki borders ki tebut lapai la kamlo san pusau ajar pe san pusau haja ngai pi deng sim abri chang sangut bila su kan poi cheno mata apa digilak mentagi nong sok snong jong pemulai di nawe malak sin la ries kan ni bagi don kam ni wax solution di menakan ngala ya kendo biang bu simenesta nakaliang juga ngalam karpat u baka mulai ka don kam ngaldi ka hok banyo na ka chong civil solution ti community ka long nakaliang jung simenesta to mantal ay ka merang tak bo mene nakaliang jung ikimen ba lami sa kawai pada kalong sa kawai ka district but hadin nang tang asung bandaliang simenesta perkhat ru nakamata ban create syu kalong sa kawai civil solution dia ngomong tangga mulai ka di hok te ka syong pada mata kano haka nakaliang sarkar kan pek menu ba lei hok long ban yo la ka jong civil solution naman kum ba kalong matahi ka mulai pi kum bol ka jinge jong ka is kasil hi bro we ka jinge is kasil hi bro we namar bakla he is kasil dan ngikit la ka jong civil solution te somehow la kumno mangi pamulai ngela ban komedian ngilap an complete ki samla jingi hakam hakajam development bat kibe ru ti nakaliang jonga kerpat yo si menesta kemangla kepat ka sport ban subhanam ban perkhat ya ka mulai ka jungi ban yo la ka jonga civil solution nam ta ka jingbit jingbiang je ba jang mulai ban haka juga ban tarot ban pesting ya ka jingkit jongka East Castle district